nila na isuspindir ang Sa tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha. Noong binabot pa sa lampas na magitan siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Sa headlines, kan mga barata, mga barangay sa siyudad kang Naga padagos ng pagandam sa binabantayan na bagyong si Opong. City Social Welfare and Development Office kang Naga may bastanting stock na magagamit sa panahon kang kalabidad. 4th Philippine Army, Philippine Air Force Interoperability Exercise formalmenteng nagpuon kasudma sa Albay. Biyahin sa trade fair, matrayumpong natapos. Biyahin sa trade fair, matrayumpong natapos. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Mga barangay sa siyudad din Naga, nakaandam na kanse ng gigibuhon ngunyan na may maraot na kamugtakan kan panahon na binabantayan. Uyang sa kuyang report. Ang mga low-lying areas sa siyudad din Naga araw kan barangay Concepcion Pequeña as in Concepcion Grande ang nakahanda na para sa raot ning panahon na inaasahan na mag-abot sa Huwebes o Biyernes. Ini matapos magpaapo ding meeting si Mayor Leni Robredo kaibanan ng CDRRMO as ng 27 barangay sa syudad para sa ploy para maggamit en kaso maglangkaw ang tubig baha. Asin handa man ang mga evacuation center para mag-akomodar ng mga pamilya. Didiyo sa barangay, itong or magkusugan duros, may mga evacuation centers na po kita talaga. And ang pigpreparata naman po si mga barututa and itong mga gamit na po para sa pagre-rescue, nakaharanda naman po. Tulungso naman sa barangay Concepcion Grande ang perming binabaha pag may makusog na pag-uuran na minsan nag-aabot habayan. Ang saro sa mga pinagigibo kasi ng barangay sa pangingenot ni punong barangay dyan tamang pag-apon asin pagsuway kan mga basura. Sa totoo po, ang para sa ko bakit mang problema ang basura, ang problema po talaga si disiplina. Kumbaga po kung disiplinado lang ang tao, si tamang pag-apon kang basura, kung arin lang dapat. Selling ko po, kasi ang city po ginigibo man ang gabos para po talaga sa collection. Kita po kayo sa barangay, Amiralta, man na medyo kulang pa po kita ng facilities, especially truck, para po magsadiri kitang garbage collection. So, as of now po, magsadiri kitang garbage collection. So, as of now po, asa pa ang barangay sa city, ang sa pong barangay. Pero definitely po ginigibuhat na po yan paagi. Ma-procure po nga ni kitang doang tricycle para po sa pag-collecta ng basura sa mga internal streets na iyo po minsan ang problema na dahil nakukolekta. And, pero yan po nga sa linggo na iman problema ang basura kasi talagang yaon na siya. Pero ang problema po si disiplina ng mga residente na sana po magsunod kita duman sa tamang sa policies na pinabasunod ko sa tuyang gobyerno. Padagos man ang monitoring kan CDRRMO. Padagos man ang monitoring kan CDRRMO sa kamugtakan kan panahon asin nakaantabay sa ano man na pwedeng mangyari sa mga masunod panahon asin nakaantabay sa ano man na pwedeng mangyari sa mga masunod na aldaw. Para sa Genan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, kabali sa napag-ulayan kasuod mang hapon sa CDRRMO meeting kay bala ng mga punong barangay sa siyudad din Naga, iyang pagdeklag sa mga kanala. Sinabi ni Mayor Leni Robredo na ang lokal na gobyerno kan Naga ang nagtapuhan na magtabang ang mga nasa barangay. Dagdag pa ni Robredo, nakipag-ulay naman siya sa DOLE na magkaigwanin tubad program sa mga barangay para makatabang sa marikas na paglinig sa mga drainages. Pinaapunta si Gabos na kapitan dahil ngunyan kaya much of the declogging ang nagigibo si City Hall. Sa hilingta, dahil kadako na mare ang i-declog, data kakayanon. So, hahagadon na ang tabang kan mga barangay. Nag-request kita sa DOLE kung pwedeng magbaba sila ng tupad sa mga barangay para sa decloggers. Sa hilingta, dapat pagtarabangan na ngunyan bagang typhoon season, kay puhan sa rabay na. Piga-assess me si last 2 months na nagde-declog kita. While significant na maray sinadeclog, kadakol pang tada na di pa napupunan. So hahagadon ta na si tabang ninda. Sa kasumpay na bareta, saro na lang ang tatawan obligasyon sa kada barangay na magpaabot ng report sa Communication Center kan lokal na gobyerno kan Naga, urog na sa epekto kan bagyo. Susog kay CDRRMO Head Reyno Rodriguez, obheto kaini na dain na magkaigwan ng kariribungan sa pagpapaabot ng impormasyon sa COMCEN kan lokal na gobyerno kan Naga.
Kabali man ini sa napagkasunduan sa pinaggibong pag-uurulay kasudma. Para po magpreparar kita. One, ang saro po sa kasubuan, iyo ang i-improve itong communications ta. Normally po sa kada barangay, depende kung siya ang gustong mag-report, magpaabot ng concern, diretso po sa COMSEN. Ngunyan ginibuhan ta po inining paagi kung sain mas streamline, mas faster and mas efficient po ang communications ta. Kasuhapon nahamanan na sa kada barangay, saro lang po ang point person na pwedeng mag-contact sa COMSEN. Sa ano po niya, sa Baguio, bako po dahil kung may aksidente or what. Pero sa Baguio, tangani po, halimbawa, ang expected po is ang barangay captain, pero po kung daiman siya gayo komportable magparabit-bit kang radyo ninda, so ma-assign po siya sa authorized. Kung sa insigabus pong mga zones na mga point person, kung may concern po or may update, mapaabot po duman sa barangay, si kapitan or si point person, iyon man po ang mapaabot sa syudad. Mientras tanto, siniguro man ni Mr. Raynor Rodriguez na igwang bastanting stock ng relief goods ang City Social Welfare and Development Office para sa paabuto na kalamidad. Presente man subot si Ma'am Annabel Vargas kan CSWDO sa meeting na pinagkundusir kasudma. Ma'am Annabel sa meeting kang CDRRMC, definitely po ang assurance na ugwa po kitang stockpiling pagkakan. Si Bagas po may kaulay man sinda na sarong kooperatiba kung sain dumana ka si pag-stock para po mabawasan na si responsibility na i-secure tata ang sarong po baga sa mga kakulangan ta is warehouse na safe for safekeeping kang arog ang bagas and mga pagkakan na pwede tang magamit sa oras ning raot ning panahon. So, just in case mga ipuhan po kita, uba po kitang kaulay na at least baka 300 sacks available man po ini just in case po na yaon dapat ang pag-distribute sa mga tao dahil po sa humakang panahon. Balik kulungan ngunyan ang sarong dental technician matapos naliwat maaresto kan mga otoridad sa pinagkundusir ni anti-illegal drug buy-bust operation digdi sa Inibong anti-illegal drug buy-bust operation kasuudma, Setyembre 22 sa Zone 3 Bundok Street kang nasabing barangay. 10 plastic sachet subot shabu ang nakumpiskar kang operatiba na kinakarkulong nasa 5 gramo ang timbang na may pinagbisto sa alias na Roelio, 69 anyo. Nakaigwa po kita ng buy-bust operation kasuhapon at around 4:54 ng PM sa Zone 3 Bundok City kung saan binaristong sarong persona na nakuha ng sarong persona na nakuha ng halos 10 pinagtutubulan na pinagbabawal na gamot. Sa investigasyon kang Naga City Police Office, si alias Rogelio ang dati naman nakulong huli sa kasong